Slaght, n chaggan sugh l'k'am. Wai. Wai, T'kennies atets i nuk nuk mush. Ah, i Kitapampums. Kitapampums. Ha, Kitakriken. Ah, Luta Kitakriken. Kitakwaiken. Ha, Kititakayakan. Ki, Titakaiken ala, ul Kweskanaiken ili. Ha, ul. Ha, Tahaishata. Wai, tiput. Nikana. Ha, ihi. Ki, ihi. Nikana. Wai, xas xal xalti pis nakseluch, isquist qoyaqoyachan, ulaha kinich chutens in silk chinaks. Hello, good day, my relatives. My name is Levi Bent, and this is the help tutorial for the book 1 in Silkchen 1. Today's lesson is lesson 19, physical descriptions. Let's get started. Hohoekwa, kuin chao chint. Repeat after me. Kitapempums, kitapempums. Hak, kitaqwanquins, hak, kitaqwanquins. Ki, kin kitaqwayquais, ki, kin kitaqwayquais. Lut, lut kinta kitaqwayquais. Lut, lut kinta kitaqwayquais. Hak tqwayqan. Hak tqwayqan. Ki kint pumqan. Ki kint pumqan. Lut, lut kinta tquriqan. Lut, lut kinta tquriqan. Hak tqwilqan. Hak tqwilqan. Ki kin ktitqayaqan. Ki kin ktitqayaqan. Lut, lut kinta kwiskhnayaqan. Lut, lut kinta kwiskhnayaqan. Haq qols. Haq qols. Ki kin khals. Ki kin khals. Wai, khastis chkulampi pis naksil khurlapna chhoiwi atsent ahai splimchin. Kitapempums. Kitapempums. Hak kitaqwanquins. Hak kitaqwanquins. Ki kin kitaqwayquais. Ki kin kitaqwayquais. Lut, lut kinta kitaqwayquais. Lut, lut kinta kitaqwayquais. Hak tpumqan. Hak tpumqan. Ki kint kurikan. Ki kint kurikan. Lut, lut kinta tqwilqan. Lut, lut kinta tqwilqan. Hak kititaqayaqan. Хаку кытыткаяхан. Ki kin waskhnayaqan. Ki kin waskhnayaqan. Lut lutkinte qols. Lut lutkinte qols. Ki kin khals. Ki kin khals. O tali khastish chkulam pipis naksiluk wolapana bikskin hitam tauninach. Good job, my relatives. Now I'm going to help you out just a little bit. On this lesson, we're talking about the eyes and the hair color and different physical descriptions. And usually we can see what we look like. So this lesson, I think, would really be geared when talking about the third person, him, her, it. So after you learn the pronoun markers for kin, meaning I, and you, practice with him, her, or it. If you're talking about somebody, does she have brown hair? Ha kitapempums. You don't put a marker on it when it's for him, her, it. That's how you know when you're talking about him, her, it. But if you're talking about yourself, kin kitapempums. I am a brown-haired person. And also look for these sounds. Qan, taqwayqan, tapumqan. The qin is telling you it's at the top of. Your tsasya qan, it tells you where we're talking about. So our language is full of these root sounds, and keep an eye out and an ear out for these sounds. Okay? Why ninuiz?